Iyo, sabana panik den kini, ah. Ka dikarajoan, ah, apo nan ka dikarajoan? Pitih iko nan buliah gadang, iko nan buliah ketek. Iyo, panik utak den. Ka den pai pai marantau, ah. Lawi sabalik. Indak ka takao di den. Eh, alah, sian lo saku lo. Panik lo den. Daro nelepon ko. Mancing lo. Woi, kamari lah kau. Mano? Kosong yo. Aden ado pitih masuak, ah. Gasang siko yo. Ah, jadi, jangan tinggal ko, dek. Ah, iya. Iya. Bek nan jual apo, Mak? Memandang, ya. Ambo panandir, Mak. Agiahkan, Mak. Eh, iyolah, umpan lah. Dek, umpan lah. Ada dah, dek, umpan, ya. Tu ya. Weh, gadang ko, Mak. Tolonglah dah. Gadang ko. Gadang ko. Gadang. Gadang ya. Capek lah. Ya. Nak bilo tangannyo siko? Baru tadi lo, Dan. Tu iyo nyo apekan dah. Tadi lai mancotok ciek eh, tapi lapeh lo. Bang, bang, sakik tu. Iyo. Kecek urang yo, gadang-gadang ikan siko lah. Iyo, Dan. Tadi tu kok pai manciang kamari dek ari lah rancak ko kan. Iyo, ah. Tapi ndak lo ado mancotok yo lai, tadi lai gadang lapeh lo yo kan. Oh, ikan nan banyak-banyak tu urang, ah. Ai, alah, yo. Eh, ndak itu, ah. Cubo buang, pai buang aia kecek tu. Ah, jadi, awak tunggu siko deh. Oke. Weh, mancotok gadang ah. Dari ma eh? Dari gadang. Ha, manga udah di situ.